Lub nrab lug kws mo nuav peb kawm mas qha has tas kev txom nyem tam kws nplaj teb yuav kawg no na. Yog le ntawd kev txom nyem tam kws nplaj teb yuav kawg, peb ua tuab zog noog moog seb thaum nplaj teb yuav kawg yuav txom nyem npaum le caag hab yuav muaj ntau yam qha rau peb es peb txhad le paub tas peb ho tsis tshwm lug lawm, nplaj teb yuav kawg tag lauj no. Yog peb tsis kawm no ces peb tsis paub. Yog le hov ntawd nyob rua Tswv Dlim na, nyob rua Tswv Dlim tshooj 33 moog rua 34, 35, 36 no yog has txug Mauxes yuav coj cov Israel ho tsiv ntsaag teb chaws Iziv rov lug rua teb chaws Ka na-as. Yog le hov ntawd qhov hov ntawd yog ua ib qho pev txwv rua koj rua kuv rua mej hab rua peb. Thaum kws Mauxes yuav coj puab tsiv ntsaag rov qaab lug muaj kev txom nyem ntau yaam, muaj kev tsim txom ntau yaam lug rua puab, ces puab txhad le tawm lub teb chaws tsiv lug moog nyob rua teb chaws Ka na-as, yog lub teb chaws kws muaj zib ntaab zoo qoob loo zoo txiv maab txiv ntoo txhua tsaav yaam le na. Mas yog le hov ntawd peb nyob rua lub nplaj teb nuav thaum kws Yahshua yuav lug tog peb los yog tog tug kws coj zoo es yuav moog nrug Yahshua nyob sau nwg lub nroog Yis Sa Ma Yees yog lub nplaj teb tshab saum u los yuav muaj kev txom nyem ntau tsaav ntau yaam le ntawd lug raug hab. Mas ib qho ua ntej yog ua qauv qha has tas tom qaab yuav muaj le caag rua peb es peb txhad le paub na. Mas txuj lug hov ntawd qha has tas nwg muaj huv si muaj 11 yaam hov kev xwm txheej na, tab sis puab has rua huv Bible ho muaj 10 yaam xwb. Rua qhov thawj thawj yaam kws paas txhaj ua naab ces yaam hov ntawd puab tsuas yog siv lub hwj chim has tas Tswv Yahweh ua tau caag xwb. Tab sis mas dlhau hov ntawd lug ces muaj dlej txav ua ntshaav, muaj qaav, muaj yoov qab, muaj yoov ntsuab, muaj lawg, muaj nyuj kaug, muaj tsaj tuag tej hov ntawd ces zag hov ntawd yog zag kawg na. Mas qha rua peb paub has tas tam kws Yahshua lug tog peb moog tom ntej los yeej yuav muaj tau yaam le hov le os, nwg nuav tub pib muaj le hov ntawd lawm. Tab sis tshuav qhov kws nim no luag has tas cov lawg luj luj kws nyaav txug 63 thaj leem los yog 45 kis lus, hab cov pov roob ncaag haav dlej yuav tog tsaag rua thuv dlej txhua tej hov tsis tawm. Tab sis aav qeeg tes yeej muaj ntuj zug tuab ntws tuab ntws tuab ntws le lawm, tub tsis yog has tas yuav ib hlis tsis muaj na, tsuas yog muaj le tsuas yog ob nub peb nub tsis muaj xwb, ob nub peb nub xwb tsis muaj xwb. Mas tej qhov ntawd qha rua peb paub has tas ze ze lub sij hawm kws Yahshua yuav tig rov lug lawm es qha rua peb paub le no. Yog le ntawd nyob rua Mathais tshooj 24 peb kawm peb yuav nyeem ntau txuas rua qhov cov no yog ib co kws yuav tshwm sim rua tom ntej. Twb muaj ib co tub tshwm taag lug lawm tab sis mas tseem tshuav ntau qhov yuav tshwm rua tom ntej hab os, es peb ua tuab zoo kawm. Yog le nyob rua Mathais tshooj 24 nqai 4 txug 8 nws has le nuav, mej yuav tsum ceev xaaj tsis txhob pub leej twg dlaag ntsa tau mej yuam kev. Yuav muaj ntau leej tawm tsaam kuv lub npe hab dlaag ntsa mej has tas nwg yog tug Mexiyas hab puab yuav dlaag ntsa ntau leej yuam kev. Haleluyas. Mas tej lug nuav yog Yahshua has na, mas phau Moob tes puab muab txhais has tas yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe hab has tas kuv yog tug Mexiyas no. Tab sis cov Amelikas na puab tsis has le ntawd, puab has tas yuav muaj ntau leej tawm tsaam lub npe Yahshua hab dlaag has tas nwg yog tug Mexiyas no na. Mas peb nyeem mas peb tsis txhob nyeem phau Moob xwb os, peb nyeem phau Amelikas ntsug hab ces peb txhad le paub has tas lu lug hov ntawd yog has meej meej le caag. Yog le ntawd puab yuav dlaag ntsa tau ntau leej yuam kev no lawm yog mej yuav nov suab ntaaj suav rag nyob ze mej hab nov tej teb chaws kws nyob dleb ua tsov ua rog, mej tsis txhob poob sab. Yuav muaj le ntawd tab sis tej ntawd tsis tau qha has tas tub txug lub sij hawm nplaj teb kawg lawm. Haleluyas. Mas nwg tseem qha has tas yuav muaj coob leej ntau tug dlaag ntsa kom peb yuam kev no lawm yog tej hov ntawd tub muaj lug lawm, tub muaj lug thaum kws 300 xyoo ua ntej kws Yahshua yaa sau ntuj tau 300 xyoo tes tub muaj thaum hov lug lawm na. Puab hloov lub su, puab hloov tej npe cawm seej, puab hloov tej npe hov ntawd lug le lawm. Tab sis mas muaj coob coob leej ntau tug puab tsis paub puab tsis kawm, puab txawm kawm los puab nim no ua txuj tsis noog ua txuj tsis pum ces puab phua cov kws luag hloov hov xwb. Tab sis peb cov kws ntseeg Yahweh Yahshua, peb tsis txhob ua li paub os, peb rau sab nrov txawm mas peb thiaj li paub has tas yog li cas na, es peb thiaj li ntseeg tau qhov tseeb. Mas nws has tas tam kwv npaj teb yuav kawg ntawd yog muaj tsuv muaj rog, muaj ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws, ntawm no ib paab tuab neeg yuav sawv tawm tsam ib paab tuab neeg no los yog yeej muaj li ntawd tag. Txwj li kuv xeeb ntxwm lug tas yeej muaj tsuv muaj rog lug lawm, yeej muaj tsuv muaj rog li, ib lub teb chaws sawv tawm tsam ib lub teb chaws zoo li cas. Faab Kis nws nyob nws ib ntxees ntuj sab nrau, nws tseem tuaj txeeb Nyab Laj teb, tuaj txeeb Qhas Mes teb, tuaj txeeb Nplog teb tau 60 xyoo, ces Nyab Laj txawm sawv tuaj Faab Kis ces puab txawm muab sib teem rua Điện Biên Phủ no na. Ces thaum kws yog tuaj Faab Kis yeej Điện Biên Phủ no ces Faab Kis kaav taag nrho Nyab Laj teb rua Qhas Mes teb rua los rua teb tub si. Kuj yog has tas Faab Kis swb Điện Biên Phủ no ces Faab Kis tig rov qaab no na. Ces Faab Kis txhaj le muab no peb lub teb chaws ntawd lug ua ib nyag muaj nyaj tab sis mas muab siv ib dlaim nyaj no na. Ces txhaj le muaj ib tug hluas nkauj Nyab Laj, muaj ib tug hluas nkauj Qhas Mes, hab muaj ib tug hluas nkauj Nplog nyob huv dlaim nyaj os. Ces Nyab Laj qaum teb ces puab muab hu ua tas Toob Keej, Nyab Laj phab teb ces puab muab hu Koob Seeb Xeeb no na. Hu Qhas Mes ces puab hu Cambodia, Nplog ces puab hu Laos. Ces ntawm no ua tua ces thaum ntawd ces Faab Kis txhaj le swb ces Faab Kis txhaj le yuav lug taab rua peg xeev na, peg tag tag ces Faab Kis yuav lug taab rua peg tab sis mas ntawm no tub Xes Ntxhais Nyas has tas tua qhov peg swb Faab Kis swb peg ces Faab Kis thim no ces Faab Kis txhaj le thov 2 xyoos rua Faab Kis thim. Ces Nplog le tau es ka laj nyuam qhuav yog 1947 xwb os. Ces Faab Kis txhaj le ntawm no tso es ka laj rua Nplog. Kuj yog tau xuas npoo tag tag no ces nyuam qhuav yog seb yog 55 los 56 ho xwb na. Tsuas yog ntawm no thaum ntawd es yug txhaj le tsis tau them se xwb mas, ua cov kws ua tij zog hov ces peb tseem raug them se rua Faab Kis na. Qhov rua peb paub tas yuav muaj tsuv muaj rog ntau tsav ntau yam ntawd, hab has tas nws yuav muaj kev tshaib kev nqhis no na, hab yuav muaj aav qeeg txhua qhov, yeej muaj le ntawd tag. Nyob rua teb chaws Los Tsuas mas raws le kws kuv txiv puab has, thaum u puab ntawm no puab tsis paub tias xyoo twg le tab sis mas puab has tas taag kis puab sawv ces ua cas es nkhawb ntseg puv tsev, ua puab tej thoob dlej ces muaj nkhawb puv kaag huv tsis zoo haus ces puab xav yog ua le caag ces cov laug paub ces tas ub, yog aav qeeg os. Puab tsis has aav qeeg, puab tas yog ntuj qeeg no na, yog ntuj qeeg os no. Ces tej dlej hov twb tsis zoo haus ces puab ca le muab nchuav pov tseg ces rov qab moog aub dlua mas tuab zag hov ntawd xwb. Tab sis raws le kws ntawm no keeb kwm has, ntawm no tub qeeg thaum kws tawg tuaj hov tub qeeg ntawd kws ob zag ntxiv hab lawm mas yog le caag es aav tsis qeeg tej hov ntawd, qeeg le hov ntawd qha rua peb suav tau has tas ze lub sij hawm kws Yexus yuav rov lug lawm. Mas yog le ntawd nws txhaj le ceeb toom rua txhua lub teb chaws, txhua tus nom tswv, txhua lub teb chaws kws vam meej, cov tsis vam meej los kom suav dlawg paub txhua has tas ntawm no Yexus yuav lug lawm tag. Es tej xwm hov kom suav dlawg tso tej kev raug kev txuam tseg es tig lug nrhav Yexus, tig lug ua qhov zoo no na. Mas tej kws nws has ntxiv has tas tej kws aav qeeg, tej cua dlaaj cua dlub, tej tsuv rog, tej kev tshaib kev nqhis hov ntawd zoo le tus quas puj kws muaj me nyuam rua huv plaab lawm na, es nws yuav tsum yug xwb xwb txhaj le ntawm no tau no. Nws yuav tsum yug xwb xwb, yog nws tsis yug no ces ntawm no ib tug quas puj yog muaj me nyuam rua huv plaab, tsuas tsis has muaj lub yuav nyob kws xyaa hli rua cuaj hli na, tsuas yog muaj ib hlis rua huv ces tus me nyuam hov ntawd luaj le kws lub nyuag noob, luaj le tus nyuag qaub keg xwb los nws yuav tsum mob plaab, nws yuav tsum yug lug zoo li hov. Mas tsis muaj ib tug quas puj kws yuav muaj me nyuam rua huv yuav nyob ob peb xyoos tsis paub yug na. Yog tas nyob ob peb xyoos tsis paub yug no ces ntshe yog mob rwj los yog mob aws xwb txhaj le tsis paub yug. Tab sis txawm yog mob rwj mob aws los muaj ib tug puab hu ua tas tus ple no na, nyob huv ces yuav yog muab phais tus hov tawm lug mas txhaj zoo hab, mas qha rua peb paub le no. Peb kawm mus ntxiv hab, yog le hov ntawd nws has ntxiv has tas txhua tsev tuab neeg yuav ntxub mej vim mej yog cov kws phau Moob mas puab tas ntseeg kuv no na, tab sis mas cov Amelikas mas puab tas vim yog kuv lub npe no. Yog le ntawd lub npe Yexus hov yog lub npe cawm tsev, lub npe kws muaj hwj huaj, lub npe kws zoo kawg nkaus le. Mas cov kws ntawm no tsis ntseeg hov no ces ntxub ntxub lub npe Yexus hov le na. Ces ntawm no puab txhaj le has tas vim cov kws yuav muaj mej, tuab neeg yuav ntxub mej yog vim kuv lub npe no na. vim yog Yashua npe hov ntawd muaj hwj huam zoo heev li es luag thiaj li ntxub no na. Tab sis peb cov kws peb cov leeg lub npe hov peb cov zoo sab os. Ces nws hais ntxiv tas, lub sij hawm ntawd yuav muaj ntau leej tso kev ntseeg tseg, ua ib leeg yuav ntxeev sab rau ib leeg, hab ib leeg yuav ntxub ib leeg. Haleluyas. Mas tam tsis npaj teb yuav kawg mas yuav muaj kev ntxub ntxaug, muaj kev tsim txom, muaj kev ntau tsav ntau yaam li lauj. Mas yog li ntawd ib leeg yuav ntxeev sab rau ib leeg no los yog. Mas nyob li kws peb tub pawg ntseeg kws ya liam sij nuav los, nws nuav mas peb lam nyob tau ua ke li no tab sis kuv tsis paub has tas tom ntej ntshe peb ib leeg yuav ntxeev sab rau ib leeg, ib leeg yuav ntxub ib leeg li los muaj hab, rua qhov xu lus has li ntawd. Tab sis qhov nuav peb ncu ntsoov rhov Yashua hab rhov tus ya lem qaab, kom peb tsis txhob muaj li ntawd, rua qhov peb tseem tsawg mas peb tsis xaav nyob ob yig peb yig nyob ib nyuag qhov. Txawm yog tsawg npaum li caag los peb twb muaj li kws plaub tsib caug yim nuav, xaav kom peb nyob li nuav mus txug nub kws Yashua lug. Qhov nuav yog ib qho zoo dlua, peb ho kawm mus ntxiv hab. Yog li ntawd, nws tas yuav muaj cov kev lug cuav coob leej dlaag ntxag, kom tuab neeg coob leej yuam kev thaum tej kev phem fuam luj heev, suav dlawg yuav tsis txawj siv hlub lawm. Haleluyas. Mas yeej muaj tseeb ntawd tag tag li kwv tij, nws has tas yuav muaj cov kev lug cuav coob lug dlaag ntxag kom suav dlawg yuam kev no lawm yog. Mas taab peb tub nov has tas cov kws kev lug cuav hov ntawd na, txuj lug mas puav leej yog Yashua ua tus has, tab sis koj ntseeg tes koj muab koj ib tug tswv rua, kuv ntseeg tes kuv muab ib tug tswv rua. Yashua tas kom su nub xyaa, tab sis puab muab puab tus rua tes puab mus su nub ib, le mus su nub Friday, zoo li hov ntawd lawm. Lub npe tag tag mas hu ua Yahweh, lub npe tag tag hu ua Yashua, tab sis puab tsis tas tej hov qub qub li, hab tej hov yog Hebrew li xwb, ces cov puab tiv puab tuaj tes peb cov Moob muab tis hu ua Vaajtswv los yog hu ua Yawm Saub rua, hab muab tis hu ua Yexus no na. Ces cov nuav thiaj li qha has tas no muaj cov kev lug cuav hov ntawd ua kom tuab neeg yuam kev coob coob no na. Tsis taag li hov ntawd tseem muaj ntau leej nws dlaag has tas nws yog Yexus no lawm yog, yog tag, rua qhov puab ntseeg hov tes cov kws tas puab has tas yog Yexus no tes yeej yog li tag, tab sis puab tsis yog Yashua os. Thaum rua peb paub li no mas muaj tej tug, no ib tug ntseeg ntsoog no nyob tom San Fran, tab sis mas nws tsiv rua ntseeg yag Faraxes lawm tes nws coj tau coob coob tuaj phua mus rua ntsaav tes nws muab puab lom tuag taag tuab si. Qhov hov ntawd yog nws has tas ntseeg nws ua li nws has tes dlim, tab sis puab tuag taag. Muaj ib tug David no, nyuam qhuav yog xyoo 1994 xwb, nws nyob tim Texas, nws muaj 48 coj lug hlawv kuv nyab tuag taag hab, nws has tas nws yog tus cawm seej ntaag no. Tsis taag li ntawd no yog lawv cov tuab neeg tawm dlawb os, tab sis peb cov Moob na, peb twb tsis paub luag tej lug hov ntawd li, tab sis muaj ntau tug has tas puab yog Yexus tub lug yug rua huv puab lawm. No muaj tej tug tseem leeg has tas Yexus yog neeg ntaag. Yog tag, rua qhov Yexus yog tuab neeg ne, tes puab yuav has li ntawd los kaav lam puab, tab sis mas puab cov hov tsis yog Yashua mas qha rua peb paub li nuav, rua qhov puab has Yexus xwb na, tes Yexus tes yog tuab neeg ib yaam li peb hab xwb, tes puab has tas puab yog no los tej yog yog tag. Tab sis xyov puab puas muaj hwj huaj npaum li kws Yexus os. Tug Xus los tug Zuj hov ces nws muaj hwj huaj kawg hab, thaum nws puab muab nws cov npe lug tso rua huv na. Tab sis mas tug kws nws has tas kuv yog Yexus, kuv yog Zuj li ntawd, no puab muaj ntau rooj plaub, puab tseem txug nub kws Yashua lug mas puab cov plaub mas yuav has tsis taag li na, mas peb ceev xaam peb tsis txhob mus lees tej yaam kws peb ua tsis tau li ntawd. Tes peb ho kawm mus ntxiv hab. Yog li ntawd thaum ntawd cov tuab neeg kws nyob huv xeev Yundas no na, rua qhov lub sij hawm ntawd suav dlawg yuav txom nyem kawg nkaus, txij thaum chiv keeb lug txug naj nub nuav tsis tau muaj kev txom nyem npaum li zag nuav li no na. Mas qhov nuav mas tub dlhau lug lawm os, qhov nuav mas tub dlhau ib zag lug lawm. Tab sis mas qha rua peb paub has tas tom ntej nuav tseem yuav muaj ib zag tseem yuav txom nyem tshaaj qhov ntawd hab na. Mas qha rua peb tas tub muaj ib zag lug lawm, tab sis mas tom ntej nuav tseem yuav muaj ib zag li ntawd hab. Zag kws tom ntej nuav tes zag kws Yashua lug na, cov hov mas txuj lug qha tas tuab neeg yuav tuag sab ntuj nuav ti nkaus sab ntuj tim u, tuag coob hab tsawg los tsis paub li, los tsis paub taag li, tsis paub quaj tsis paub nyav li no xwb mas. Tej cov hov yog kev txom nyem xwb na. Ces tub tsis yog li hov xwb, tseem muaj kev tshaib kev nqhis kev mob kev nkeeg txhua yaam tsaav tsis txhiab puas lam moog li lug kwv tij lug. Mas txawm yog li caag los Yashua tas thaum kev txom nyem los peb ncu ntsoov thov lub npe yam hais yam suam txhov ces peb yuav tsis raug tej hom no na. Nws twb muaj txoj kev cawm dim lawm ntawd es kom peb cov tso sab rau. Hab nws has ntxiv has tas, hab yog tom ntej nws has no, tab sis yog vim tub txav hnub txav nyoog puas puab lug lawm, yog tsis ua li ntawd yeej yuav tsis muaj ib tug dim li. Qhov kws yog vim txav hnub txav nyoog puas puab lug li ntawd, yog vim nws hlub nws cov tuab neeg kws nws xaiv tau ca lawm, has li lub yam. Yog li ntawd txuj lug has li nuav es puas muaj li ntawd tag, peb moog saib keeb kwm mas peb txhad li paub os. Nws has tas txawm yog yuav muaj tej li hov ntawd los Yashua los yog txiv Yahweh tub txav caij txav nyoog puas tuab lug lawm, rua qhov nws tsis xaav pub rua cov kws ntseeg nws na hab nws xaiv tau ca na moog ua txhum ntxiv lawm. Ca peb moog saib keeb kwm thaum Adas lug peb txhad li paub. Thaum kws Adas tav lug rua Noas tav mas puab nyob xws li kws 969 xyoos, tug kws nyob ntev tshaaj plawg. Tab sis tug kws dlej nyab es nws survive los nws caj hov ntawd hu ua Noas, nws nyob 950 xyoos. Tab sis dlhau hov ntawd lug tes luv zug luv zug luv zug luv zug li los tes nyob 700 xyoo, nyob 600 xyoo, nyob 300 xyoo. Lug txug yawm Anplaham kws hov ntawd, Anplaham nyob 175 xyoos xwb na. Qhov kws lub hnub nyoog es nyob 900 xyoo lug rua 100 xyoo hov ntawd nws txav caij txav nyoog lawm, es qha rua peb paub li ntawd. Es nws txav caij txav nyoog kom peb tej tsuas nyob li ntawd xwb es peb nyob ntev ntev tes peb yuav tau ua txhum ua ka tes tsaag kib nws tub xaiv peb moog los peb tseem ua txhum ntau ntau tes peb ca le poob no na, mas nws txav caij txav nyoog li ntawd. Mas qhov kws puab txav li ntawd, Bible qha ntxiv tas yog Noas txhua nkoj tau 120 xyoo xwb tes txhad li muab txav caij txav nyoog rua tuab neeg nyob txug 120 xyoo no na. Tab sis tuab neeg tub nyob tsis txug 120 xyoo. Koj saib Anplaham nyob, Anplaham txhad li nyob rau qhov ntawd yog 175 xyoo. Anplaham tus tub kws hu ua Yihaj los yog hu ua Isaac no nws nyob 180 xyoo. Tab sis Isaac ob tug tub hov ntawd Yakhauj nyuam qhuav nyob 130 xyoo. Dlhau qhov ntawd lug no rua Yauxej, Yauxej nyuam qhuav nyob 110 xyoo xwb. Lug rua Mauxes, Mauxes nyuam qhuav nyob 80 xyoo xwb na. Mas lub qhov zuag lawv ntawd lug los qha rua peb paub has tas qhov ntawd yog txiv Yahweh Yashua txav caij txav nyoog rua kom peb tsis txhob nyob ntev ntev es peb txhad tsis ua raug ua txhum. Tes nwg nuav cov tuab neeg hov ntawd feem ntau tes nyob txug 80, 90 xyoo, 70 xyoo xwb. Cov kws nyob txug 120 xyoo hab tshaj qhov ntawd mas no taag qhov ntuj no nyuam qhuav muaj ib tug ob tug ua li hov ntawd xwb. Es qha rua peb paub li nuav es peb txhad li paub has tas no Yashua txav caij txav nyoog hov ntawd yog ua rua kom peb tsis txhob muaj kev raug kev txhum es peb txhad li tau moog Yashua lub teb chaws. Mas tsim nyog peb zoo sab rua qhov ntawd os. Kuv li mas kuv twb tsis xaav nyob ntev ntev es Moob has lug luag tas nyob ua luag txwj nyob ua luag laug es nyob ntseg caug plaub hau qhov paug na. Cov lug nuav tsis yog lug foom zoo na, cov lug nuav lug foom phem os. Has tas kom yug nyob nyob es yug moog tsis tau kev es yug nkaag no na, yug txhum caug nkaag no na, es ntseg caug no na. Mas qhov nuav mas peb tsis paub tas foom tas puab foom zoo kawg nkaus rua kuv li os no, tab sis mas cov lug hov tsis yog lug zoo na. Has tas kom yug nyob nyob laug laug es plaub hau dlawb qhov paug li lawm es moog kev tes moog tsis tau kev es yug txhum caug hab nkaag hab ntseg caug no na, tes tej lug mas yeej tsis zoo li os. Mas nwg tseem has ntxiv tas yog li ntawd yog tas tug twg has tas no tug Mauxiyas los yog tus Tswv nyob qhov nuav nyob qhov tod no ces mej tsis txhob ntseeg no na. Tej qhov ntawd yeej tsis yog li. Mas qha rua peb paub has tas Yashua nwg has li no na, has tas mej saib tuab neeg Leej Tub lug yuav zoo ib yam li Tsav Lis Xub laim tim sab hnub tuaj moog tig rua sab hnub poob no lawm yog. Mas qha rua peb paub has tas thaum kws Yashua lug zag ob tom ntej no mas yog has tas nwg caij ib lub nyoob hoom Boeing xyaa plaub xyaa lug tsaws rua ib lub tshav nyoob hoom es nwg tawm hov lug tes tug hov yog tug cuav xwb na. Es yog nyob nyob es laam tshwm rua peg Minnesota lauj, laam tshwm rua California lauj, tes tug hov yog tug cuav xwb os, tug hov yog Satan xwb na. Tab sis Yashua lug zag ob tom ntej no nwg muaj Tsav Lis Xub hnub tuaj rua hnub poob no na yog, hos Yashua lug nyob saum ib nta ntuj xwb, nwg cov tub khai hov ntawd nqeg lug tsaa cov tuab neeg kws tuag hov ntawd kom nov es kom sawv es ya moog tau lub cev tshab es ya moog ntsib Yashua. Tug hov nws txhad li yog Yashua. Yog leej twg qha li nuav no tes txhad li qha tseeb hos yog tug kws has tas Yashua tub lug yug rua peb haiv Moob lawm no tes los yog tuaj lug yug tuaj qhov ub qhov nuav lawm, peb tus hov ces yog ua Xatas le hauj lwm xwb os, es qha rua peb paub le nuav. Mas yog le ntawd ib qho kws txav caij txav nyoog na, mas qha rua peb has tas nim no nyob rua Daniel tshooj 7 nqai 25, nwg has le nuav, nwg has tas Yahweh tsaav tuab neeg yuav poob rua huv nwg txhais teg 3 xyoos hab 6 lub hlis no na. Mas nim no Daniel na, Daniel nyob ua ntej Yahshua yug lug yog 480 xyoo na, 480 xyoo. Muaj tej phau mas tas nyob ua ntej Yahshua lug yug yog 500 xyoo, tab sis mas muaj ib qho has tas nwg nyob ua ntej Yahshua yug lug yog 480 xyoo. Cov lug nuav Daniel yog tug has na. Mas yog le hov ntawd nyob rua tshooj 8 nqai 14 nwg has tas ob tug tim tswv ntawd muaj ib tug hab qeb has tas yuav muaj le nuav moog kuas txug 1150 nub no na. Tab sis phau kws puab txais tim Thaib teb es thaum kws peb taab tom tawg lug nyob rua Nab Phoos es puab txhais tau ntawd mas has tas yog 2300 xyoo no na. Mas qhov hov ntawm nuav no ces muab coj lug luas ua ke es tas 3 xyoos hab 6 lub hlis hab 1150 nub no ces yog 2310 xyoo xwb no na. Qhov nuav qha tas muab txav caij txav nyoog lug los lawm na, muab txav caij txav nyoog es nim no tso taag nrho cov Israel lug rua cov nim no Gentile tes huv si tes yog 2300 xyoo os, tab sis mas cov Israel tso kev txhum tseg tes yog 490 xyoo. Tes puab suav thaum kws puab tso cov tuab neeg kws tsiv puab cov Npanpiloos nteg moog na, es puab tso, puab thaum kws tug vaaj ntxwv nim no Xawxes hov ntawd yuav Hadasas na, hov ntawd lug es puab tso cov hov ntawd lug no ces puab suav thaum ntawd lug ces yog nim no 490 xyoo los yog cas tes puab tub tso, cov Israel tub tso, txiv Yahweh tso kuas puab tso kev raug kev txhum thaum ntawd lug los ces lug txug puv nkaus 490 xyoo tes Yahshua ua kev cai raus dlej na. Tes qhov ntawd tes rua suav qhov ntawd lug rua cov Gentile le kws mej hab le kuv peb tso kev raug kev txhum ces yog 1810 xyoo tom qaab nuav. Tes kuas qhov ntawd tub dlhau lug lawm, yog le caag es tub dlhau lug es Yahshua tsi tau lug? Mas peb tub yeej qha hab peb tub kaw lawm has tas puab muab lub npe Yahweh Yahshua kaw ntev ntev lug le lawm na. Ces nim no nyob rua Qha Tshwm tshooj 7 los yog tshooj 14 no qha has tas kuas plaub tug tim tswv kws kaav saum ntuj hov ntawd tsi xob txawm tshuav hav dlej hav txwv, tsi xob txawm tshuav tej xyoob tej ntoo, es rov qaab muab lub cim los muab lub hom thawj nas rua cov xib fwb los cov ntseeg hov ntawd ib lwm ntxiv rais no na. Mas twb yog muaj qhov nuav khuab le nuav es Yahshua tsi tau lug os, mas qha rua peb paub le nuav. Tab sis lub sij hawm nuav tub ze ze lub sij hawm kws Yahshua lug lawm. Koj saib tej xwm txheej kws tuab neeg tsi sib hum, tuab neeg sib tshe sib ntaus, tuab neeg ua tsuv ua rog, sib txeeb caj cam teb, sib txeeb laag luam, sib tw ua bom, sib tw ua tej hov tes qha rua peb paub has tas hab muaj kev tshaib kev nqhis, muaj tej xwm txheej cua dlaaj cua dlub lug ntaus tej teb chaws muaj tau pob aav tu, txhua txhua qhov le lauj, muaj dlej nyaab mas xyoo nuav kag mas muaj txhua txhua qhov le, tsi muaj ib lub teb chaws kws yuav zoo sab has tas kuv dlim lawm. Nwg txawm aav tsi qeeg nws teb chaws los muaj toj pob tu, muaj ntuj qhuav nws teb chaws, los yog muaj dlej nyaab nws teb chaws, muaj cua dlaaj cua dlub nyaab ntawm nws teb chaws, txhua nrho huv qhov ntuj nuav le. Tej nuav qha rua peb paub has tas ze lub sij hawm kws Yahshua yuav lug lawm tag tag le, tej nuav yeej mus tseeb los tag tag lawm, es qha rua peb paub le nuav, es peb txhad le tsi ntxhuv sab. Yog peb tsi kawm ces peb tsi paub ces peb nyob tsaus ntuj qhov nti le xwb ces peb tsi paub has tas yog le caag. Tab sis yog peb nquag kawm no ces peb paub has tas tej xwm txheej nuav muaj le caag le caag le ces qhov nuav yog ib qho kws peb paub es peb zoo sab. Yog le ntawd lub ntsab lug kws peb kawm mas qha tas tam npag tej yuav kawg mas yuav muaj kev ntxhuv sab ntau tsav ntau yaam no lawm yom. Mas yog le ntawd peb kawm ntxiv hab nyob rua 2 Timautes tshooj 3 nwg has le nuav hab, koj yuav tsum ncu ntsoov has tas thaum lub sij hawm kws npaj teb yuav kawg yuav muaj kev ntxhuv sab heev, rua qhov tej tuab neeg nyag yuav xaav txug nyag xwb, puab yuav xaav tsi txug lwm tug le. Tij yeej muaj le hov tag tag le lawm yog. Koj saib mas, tuab neeg na, txawm yog ob nam txiv es nim no puab tsiv phuv npiab tuaj txhua Thaib teb es nim no tus quas yawg muab pus pus tuaj na, tuaj txug Thaib teb, tuaj nyob tau plaub tsib xyoo Thaib teb, tsis tuaj txug Meskas teb no ces tuaj txug Meskas ntawd ces tuaj kawm tau lub puav nyuag lug xwb ces cia li muab tus quas yawg nrauj tseg, tsis moog ua nam nplav, tsis moog yuav rau tus lawm. Tej no yog nyag xaav txug, nyag tus kheej, tub tsis xaav txug has tas yog tsis muaj kuv tus quas yawg ntshe kuv yuav tuaj tsis tau, kuv yuav poob dleg los kuv yuav tuag rau tim roob puab tas phu huam los yog dab tsi tej li na. Tab sis quas yawg muab pus pus tuaj txug es tuaj noj qab noj zoo ces tau ib ob nyuag xyoo xwb ces kawm tau lub puav nyuag lug xwb ces cia li tsis moog rau hov ntawd. Kwv tij, tej no yam suaj tej lug mas zoo tag tag li, yeej tsis muaj ib lus poob li. Yog li ntawd tshuav peb cov kws tseem muaj txwj nkawm na, kom tus quas yawg hlub tus quas puj, kom tus quas puj hlub tus quas yawg, tsis txhob lam ua txog plig li tej tuab neeg kws lwj lam hov na. Yog ua li hov no ces tam sim no mas koj zoo zoo mas, tab sis lwm hnub es nim no yam suaj lus txav txim es suab tawg ci qhov tawg tod yuav kom koj nkag moog huv no, peb tsis zoo li kws ntees nyuam peb tug kwv npawg hov lawm, nim no txhob ees ntuj yuav lug thaiv tsis pub suab tawg kub na, peb tsis yog cov hov los. Yog li ntawd puab yuav ntshaw nyaj txag, yuav khaav theeb, yuav muab hlub hab yuav tsis noog nam txiv lug, tsis ris luag txaj ntsig hab saib tsis taug yam vem lub hwj chim no. Mas phau Moob mas puab has tas saib tsis taug txiv yam vem txuj kev cai, tab sis mas cov Meskas luag tsis has li ntawd, luag has tas saib tsis taug yam vem lub power no. Mas lub power mas tsis yog kev cai os, yog nws lub hwj chim kws ci ntsaa qhov ab kws ua tau txhua yam tsim ntuj tsim teb hov na. Mas Moob muab tshais ntau ntau lus tsis yog lawm. Kuv xav has peb tas thaum kws koj nyeem no ces koj txhob nyeem phau Moob xwb, koj yuav tsum nyeem phau Meskas hab es koj xav li paub has tas lus ntsaj lus yog has li cas tag tag no. Mas li ntawd mas puab yuav tsis sib hlub hab puab yuav nim no tsis zaam txim rua lwm tug li lawm, nyam tau xaiv no lawm yog ua sab heev, ua tuab neeg tsiv tsawm, tsis nyam ua zoo li no na. Kwv tij, yeej muaj los hov tag tag li os. Naj nub nim no na, mas tej tug puag xyoo kws, puag xyoo 82, 83 hov na, kuv moog kawm huv City College na, es peb muaj nim no 28 leej na, es cov quas puj hov ntawd muaj li kws 18 leej, es tsis muaj ib tug kws nws yuav tuaj tug quas yawg li lawm yog. Tej tug mas has tas yuav tsib tug, tej tug tas yuav plaub tug, tug kws yuav tsawg tshaaj plawg mas yuav ob tug quas yawg lawm no. Es yog li hov no ces puab xaav txug puab tug kheej xwb os, yeej tsis ua zoo li. Ces thaum kws nim no 90, thaum kws 2001 hov ntawd mas, ces kuv ua hauj lwm rua lub Panasonic, ces peb tau thaam ces puab nug kuv tas kuv yuav quas puj tau no hov ntev li, kuv tas kuv yuav tau 30 xyoo, puab tas ua cas koj moog yuav ntev tag npaum li. Es kuv tas mej yuav ne, peb yuav peb plaub xyoo xwb peb muab tso tseg peb moog yuav rua lwm tug a. Kuv tas qhov ko yog mej liab, kuv li mas kuv yuav mas kuv hlub nws, kuv nyam nws, ces kuv yuav ces nws nyam kuv, nws hlub kuv ces yuav mas yuav kom taag sim neej os. Tsoom kuj kws has tas nim no tus tswv coj mus rua saum ntuj mas yug txhais nws tso tseg xwb. Ces Meskas tas yuav li ko mas tsis zoo, peb li peb yuav peb plaub xyoo ob xyoo xwb ces yus yuav rua tus tshaj. Ces qhov no yog tias qhov no kws zoo rua puab tab sis peb li peb tsis zoo li hov ntawd. Peb yuav ces peb yuav tag tag, peb sib hlub tag tag moog ib txhais txhis, es tsis muaj nws hab tsis muaj yus lawm no ces mam li tseg. Qhov no yog ib qhov kws nim no zoo rua peb, es peb qhab nyam nyam xyum ua li ntawd es peb tsis txawj li kws cov Moob tshab tam sim no yuav ces yuav ob peb nub xwb tso tseg. Ua li kws puab xam luaj nyob rua Minnesota na, es puab sib nug has tas yog li no cov puj nrauj, peb tsis has puj ntsuag na, cov puj nrauj xwb ho coob li, puab has tas ntshe tshaaj 7,000 leej lawm no, coob tag tag li os. Tej qhov no tsis nyog peb cov Moob yuav ua li ntawd, peb yeej tsis yog cov xiab ua li na, tab sis tuaj txug teb chaws no ces ua li hov, tab sis puab ua li los kaav lam puab na. Yog li ntawd, xuj lug ces has tas cov tuab neeg kws ua phem hab cov tuab neeg kws dlaag ntxag lwm tug, puab tseem yuav ua phem heev zuj zug. Haleluyas. Mas has tas cov tuab neeg kws ua phem ua qas hab dlaag ntxag mas puab yeej tsis tseg li na, puab tseem yuav ua phem heev zuj zug li ntawd moog na. Mas xuj lug has li ntawd yeej muaj tag tag li os. Yog li kws tej kws puab ua phem hov ntawd yog dab tsi? Yog li ntawd nyob rua no Qha Tshwm tshooj 16 nqai 9 moog no has li no, cov tuab neeg kws raug tej dluab tshaav ntuj ntawd kub txawm tshev Yavem tus kws muaj hwj chim luj lub npe no. Haleluyas. Mas yog li ntawd cov tuab neeg kws ua phem ua qas ntawd na, es txawm yog puab raug kev txim txom, puab raug mob npaum li cas los puab yeej tsis tso puab txuj kev txhum hov tseg li, puab haj yam ua phem haj yam ua qas li no lawm yog. Yog li no peb mus kawm qhov kws tas ua phem ua qas hov ntawd seb yog li cas. Qhov no mas yog ib qho kws luj luj hab tas dlaav tub tub, mas peb tsis paub has tas yog ua phem yog ua li cas hab ua qas yog ua li cas. Es peb kawm me ntsis peb txhad li paub has tas yog li cas. Yog ua phem ua qas no ces yog ua nkauj ua nraug na. Yus tub muaj nam no qhov puj, yus tub muaj qhov yawg lawm los yus tseem ntshaw tus tod es yus tseem mus tham tus tod, muab yus tus tso tseg mus tham tus tod, mus yuav tus tod, yog ua nkauj ua nraug. Cov no puas taab xwb vim nws yim tub kha ib lwm lawm, tab sis mas kuv rov qab muab has dua. Quav yeeb quav tshuaj, quav yeeb quav tshuaj los puav leej yog ua phem ua qas tuaj yam li hab. Quav yeeb quav tshuaj, haus tshuaj muaj yees los li na, ces yus ua los ntawd ces yus tau lub sab phem phem ces yog qhov puj has tias ntaus qhov puj, me nyuam has tias muab me nyuam ntaus, no leej twg has tias tua leej twg qhov tseg li no. Pe dlaab hab pe mlom, pe dlaab hab pe mlom los puav leej yog ua phem ua qas li os. Ua plaub ua ntug, muaj ib nyuag yaam li caag los ua plaub kag yeej zaam xim tsis tau li. Ces no yus pheej muab coj lug cib nyeej has tag moog li no, ces tej qhov ntawd yog kev phem kev qas, yog ua phem ua qas li os. Sib caav sib tshe no, cais paab cais pawg, tej zag no yus cais paab cais pawg has tas cov nuav nim yog cov tod, cov nuav yog cov tid, cov nuav yog cov ntseeg li nuav li u, cov nuav yog xeem Moob nuav xeem Moob u, ua li kws sam ub has tas yog koj tseem tau lub sab qub no ces koj tseem tas cov nuav yog tuab neeg Hebrew, cov nuav yog tuab neeg Greek, cov nuav tuab neeg Loos, koj yog koj tau lub sab tshab lawm yog sub tus ntsuj plig kaav koj lawm ces txawm yog tawv dlaaj tawv dlaib tawv dlub los puab yog ib tse tuab neeg no. Sib khib sib chim ces qhov nuav yog qhov kws has tas no muaj ntau tshaaj li os, tab sis qhov nuav yog li kws haib heev tsis tshua pes tsawg, tab sis qhov kws luj tshaaj qhov ntawd ces yog li nuav, tsim tsaa foob pob phom luj tshuaj los tuab neeg nuclear, no atomic bomb hab pramanu no na, hab tsim tsaa no cov nkoj tua rog kws cov kav pav luj luj kws nyob huv nws qaab thu dlej kws nkaag moog rua huv ces moog tsheej ib ob hlis huv mam li tawm txhua tim ntug qhuav, los yog tsim tsaa cov kav pav luj luj kws txawb txug li kws 60 lub nyuj airplane nyob rua huv hab. Cov nuav yog cov kws phem hab qas kawg nkaus li os. Ces peb tsis paub ces peb xaav tas ub lub teb chaws nuav mas vaam meej kawg nkaus li, puab zoo npaum ub npaum nuav li. Tab sis mas qhov tseeb puab lub tswv yim hov ntawd yog lub kws txiv Yahweh hab Yahshua tsis nyam ib qho li na. Cov nuav yog kev raug kev txhum, yog kev phem kev qas taag nrho li. Ces peb txhad li paub has tas ub Yahshua txuj lug has li caag ces nws yeej muaj li ntawd tag tag. Ces peb txhad li paub, yog peb tsis kawm li nuav ces peb xaav has tas peb pum puab zoo zoo, puab muaj nyuj hoom luj luj los ces peb tas puab mas txawj ntse heev li, tab sis mas qhov kws no hov ntawd yog qhov kws txiv Yahweh tsis nyam hlo li os. Ces yog li ntawd peb ho kawm mus ntxiv hab peb txhad li paub mas nws has tas peb tsis zoo li cov tuab neeg kws muab Yahweh txuj lug coj moog muag noj muag haus, tab sis yog Yahweh khaiv peb, peb txhad li qha ntsaaj qha nceeg taab meeg Yahweh, rua qhov peb yog Yahshua Mashiyas cov tub khaiv tag. Lub lug nuav yog nyob rua 2 Corinthians los yog Moob hu ua 2 Kauleethaus no na, tshooj 2 nqai 17 moog nws has li nuav. Mas nws has tas peb tsis txhob zoo li kws cov tuab neeg kws muab Yahweh los yog Yahshua txuj lug coj moog muag noj muag haus nuav lawm yom. Nej puas paub muag noj muag haus li cas? Muaj xeem coob coob mas puab moog kawm xwb xwb mas tub yog puab vaam muab txuj lug coj moog muag noj muag haus, es luag them nyaj hli rua puab ib hlis no, cov tau tsawg ces yog 2500, ho tus kws tau ntau tshaaj ces yog 5000 rua ib hlis na. Puab muab txuj lug hov coj moog muag noj na, muag haus na, tab sis Yahweh, txiv Yahweh hab Yahshua tsis nyam os, rua qhov puab tub tau puab le koob moov taag lawm es yog thaum Yahshua lug no puab tshuav qhov twg es Yahshua tseem muab rua no na. Rua qhov yog has tas puab txawm muag noj li hov li los yog tuav lub npe Yahweh hab tuav lub npe Yahshua hab su nub kws Yahshua tseem xyaum fim tseg no mas nyab Yahshua tseem saib nws qhov nuav hab. Tab sis muab Yahshua txiv Yahweh tej nub hov lawb taag nrho pov tseg lawm, yuav nws txuj lug coj moog muag noj muag haus no na. Ces qhov nuav ces tsis yog Yahshua mov, kuas ua rua Yahshua haj yam ntxub no na, mas kuas nws teb tau tas kom peb tsis txhob ua li hov no. Peb txhob ua li hov es peb thiaj li yog Yas Suj Mas Xis Yas cov no lawm. Kuj yog peb ua li hov hab no ces peb tsis yog Yas Suj Mas Xis Yas cov na. Mas qha rau peb paub li no. Es nqe nuav yog nqe kawg nws has tas tug kws ua sab ntev no, rov qaab yog rau Mav Tis Yas tshooj 24 moog os, nqe 13 os. Tab sis tug kws ua sab ntev moog txug nub kawg tug ntawd yuav dlim. Haleluyas. Nqe no paub qaib tau li no xwb. Tug kws ua sab ntev na, tug kws ua sab ntev es tsis ua tub saab tsis ua tub nyag, tsis taug xaiv, tsis ua plaub tsis ua ntug, tsis ntshaw noj tsis ntshaw haus, nws khwv tau le caag nws noj le caag xwb, tsis ntxaws lub qhov puj tub se, tsis cig dlaag, tsis moog ntsug luag txeeb teb txeeb chaw, ua le nuav no ces tug kws nuav ua sab ntev le es tsis muab Yas Suj txuj lug coj moog muag noj muag haus le, qha ces qha ncaaj ncaaj nws txuj lug has le caag no ces yuav le ntawd xwb, txhob ntxiv hab txhob tshu. Ces tug hov yog tug kws ua sab ntev ces thaum kawg tug hov dlim no na. Haleluyas. Qhov no mas yog ib qho kws zoo kawg nkaus le, es kom peb txhua tug kws tau hnov cov lug nuav lawm, yaam tsis zoo muab tso pov tseg thiab tsis yaam zoo khaws lug caj os, es peb txhaj tau, tsis yog cov txiv neej xwb na, qhov puj me nyuam los tuab yaam le ntawd peb txhaj tau txuj sa. Kuj yog nws no tas nws tas tej nyuag lug ho zoo hab xwb no ces tug hov ces no yeej tsis tau dab tsi lawm hab os. Yog li ntawd mo nuav kuv muab Yas Suj txuj lug coj cov neeg txuj sa lug rau peb sib cog kawm. Lub ntsab lug has tas tam kws ntaj teb yuav kawg yuav muaj kev ntxhuv sab ntau tsav ntau yaam, yuav muaj kev txim txom ntau tsav ntau yaam. Lug rau peb sib cog kawm lug tso tseg le nuav xwb, es vaam hab cov sab has tas mej yuav khaws tau yaam puav coj moog coj hab coj moog kawm ntxiv. Kuv txhaj txhais rau mej tau tsawg los vaam hab cov sab has tas Yas Suj tus Ntsuj Plig yuav txhaj txhais rau mej ntau kawg nkaus le. Peb ua ke thov Yas Suj kaw zaiv. Haleluyas, Yas Suj tus kws zoo kawg nkaus, tus kws muaj txuj sa nyab txhis, kuv ua koj tsaug kws koj tau paab kuv muab koj txuj lug lug rau peb sib cog kawm. Kuv yog nub rau niag txhum, kuv tsis muaj tswv yim dab tsi le, tab sis koj yog tus kws muaj tswv yim, koj paab kuv txhaj txhais, kuv has le koj lub tus Ntsuj Plig qha xwb. Es thov koj zam txim rau kuv hab koj foom koob moov rau txuj lug nuav, kuas tus kws koj xaiv tau lawm muab yaam phem tso pov tseg, tab sis khaws yaam zoo moog coj. Es yog koj tsis tau nqeg lug, kom ib nub tom ntej nuav peb rov qaab muaj sij hawm rov qaab tuaj sib kawm, sib cog kawm ntxiv. Kuas yog koj nqeg lug, koj ncub ntsoov txhua tus kom koj xaiv tau moog nyob koj lub teb chaws. Tsis taag le ntawd xwb, pig kig yog nub ob, kws yog nub kws ua dlej ua num. Yog has tas puab qheb es suab cawg muaj ua dlej ua num, koj ntsug ncaim txhua tug kws hov ntawd, koj ua ntej ua qaab ua ob saab thaiv, kom txhua tug ntshav noj ntshav haus ntawd kom moog muaj sa rov muaj zug, peb zoo sab koj tsaug. Yog le hov ntawd mo nuav txhaj le muab peb txhua tug kws siv lub sij hawm muaj nuj nqes tuaj noog koj txuj lug ntawm nuav tso rau koj, kuv suav dlawg pw tsaug zug zoo, koj tsuav tshem kev tes npau suav ntau, kab mob kev nkeeg, lub qaab xyoo 2017 hab lub hauv xyoo 2018 nuav mas cov mob ntawm nuav phem hab qas tshaaj plawg le. Puab tshaaj tawm has tas cov tuab neeg kws cov me nyuam yaus hab cov laug hov ntawd tau pluj tuag yog 646 phaav leej, mas yog coob kawg nkaus le na. Xyoo nuav yog ib qho kws keeb kws qha tas cov tuab neeg tau pluj tuag ntawd yog tuag coob tshaaj plawg. Yog le hov ntawd txawm le caag los koj tsom kaab tsom kwm peb cov ntseeg lub npe Yas Suj nuav kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo, tug twg ho raug los kom txawj mob los kom txawj zoo, peb ua koj tsaug. Yog le hov ntawd txhaj le peb thov lug ntawm Yas Suj lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas Suj.